Ha mi sendira gonga ɓe fewre. Yake man Mouhammadou sallah sallam suwi sujidi kanum bo ɗo ɗaɓɓita setugo ummatore muɗum. Jawmirawo wiya Jibril wiu Mouhammadou o ɓamta hoore makko hande han duniya o sujidino hande ka o yeccade de ko mari haaje fuu hami humtamo. O wiya ummati ummati, o wiya ummatore makko. Jibrilu wiya jawmam am mi nani Mouhammadou ɗo wiya ummati ummati. Jawmirawo wiya non noon hidde ko anana mi artima nango hande miɗo sendira ummatore Mouhammadou sallallah alih w sallam be heferɓe na bana ɓe kawtorino ha duniya. Hande komi hokkata ummatore Mouhammadou sallallah alayhi wa sallam heferɓe heɓata na bana mi hokkiranoɓe ha duniya mi hokka kefero. O wiya wamtajul yawma ayuha almujrimun. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Jawmirawo wiya sendite heferɓe hande ka acce julɓe on sendita on acca julɓe yahu noy o wi. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. Ɗo ko jawmirawo wiyata hande ñande man o wiya ɓiɓɓe adama onon heferɓe rewɓe ɗo waɗayno am ɗo mi andinayno mon ceeɗanu ɗo ɗum konnere mon noon fuɗɗutu aya man mana goni. يا بني آدم. Jawmirawo wiya onon ɓiɓɓe adama dariɓe ha ɗo ɓe ɗowtanayno. ألا تعبدوا الشيطان. Mi wino mon ta ɗowtane ceeɗan ta ɗowtane ceeɗanu ha duya noon mi wi. إنه لكم عدو مبين. Mi wimon ceeɗan ɗo ɗum konnejo bango konnagujo hakkunde moɗon o yiɗa haala mon daga jama. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Mi wimon ha saare duniya on ndewami to on ndewiyam dewalam ɗo kangal won ɗatal ɓoosingal jarowal mon aljanna ta mbofengal to ɗo jawmirawo wolwani he o wolwani ɓe o wiya to nden onon on sali torgoyam ha duya hande muminen ɓe toriyam dillan aljanna onon bo on dillan saare yiite hande on torata mon heɓata mustajabu nden jawmirawo sendira hakkude julɓe be heferɓe sappuji 120 darno yeeso Allah 108 pat ɗum heferɓe o wiya yiite bisimilla yiite howa pat yake nge tawi pat 70,000 nge howata nge moɗa yake nge tawi pat 70,000 nge howata nge moɗa jamare wukkande nder yiite pat ɗo wooka mo yiite memi laral ɓandu ɗum fu wooka wayyo Allah ma ko oɗo wooka naw ɗum mbarimo seeɗanu halkimo kaja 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 maliki malaika en aynoɓe yiite wiyamo noɓe wiyata mo mana goni jawmirawo wolino haala man ha qouran yela andi. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما أنزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. To on ko jawmirawo wi ha nder qouran o wiya to heferɓe nasti yiite ñaami ɓe ɓe ɗo wooka malaika en mbiya alam yatikum ɓe wiya non o wi. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. To ɓe yotti dammugal yiite yiite se jawmirawo maɓɓitinaɓe dammugal yiite min tawi kala yaake jamare ukka nder yiite nge pat to ɓe ɗo woka malaika en ƴama ɓe wiya ɓe onon kanulaɓe waranayno mon na nden bo to ɓe yetti ha dammugal ton to ɓe omti yiite ɓe yi boole ko woni nder yiite be jahe ko woni nder yiite be masiboji ngam yiigo ko woni nder yiite ma ɗum yangada Allah ran en yiigo ajaba ko woni nder yiite ma sakko memoreggo ajaba man ngam yiigo ajaba ko woni nder yiite ɗo ma ɗum ajaba derɗiraɓe am julɓe to ɓe mbima wardaru laaru yiite jahannama Allah yangitima on nder darde man ɗo to ha duya wallahi to a laari sey yonkima ɓurta a yoora aɗa dari darde ma feeri kulol feere mum mbaɗima sakko ma yangitirego Allah rena en yiigo noon ma sakko ma yangitirego ajaba ma nden to ɓe ɗo wooka ɓe wiya ɓe alam taku tajikum rusulun. Alam yatikum rusulun minkum. Nulaaɓe waranayno mon ɓe iggo e moɗon ay minkum min jinsikum ɓe iggo en leƴƴi moɗon wato ɓe iggo en none moɗon wolwoɓe be ɗemgal mon bana jawmirawo wino ha qouran noy. Wa ma arsalna min rusulin illa bilisani qawmihim. Jawmirawo wi o nulay nder nulaaɓe ɗo goɗɗo goto illa o nuliri ɗum be ɗemgal yimɓe muɗum ngal wolwanaɓe ko ɓe faama liyubayyina lahum ko linubayyina lahum. Ngam bo ha o wanginana ɓe ko Jawmirawo wi, kanjum waɗi Jawmirawo nelan to dow pullo ma masalan ha jamana min ɗo. فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. Ɓawo to waaji man bo nder waaji man ɗo, sey mo Jawmirawo handiti o majjinan mo o hoddiri majjingo hanum, wato ko ɓe waaja ɗum nayi nanatako. وهو العزيز الحكيم. Mo handiti bo handitake, nden bo kanko woni jaaliɗo, kanko woni gonijo dow kuuɗe makko. En fama boɗɗum nden o wiya heferɓe onon gadulaɓe warayno ɓe iggo e moɗon min jinsi kum, ɓe iggo e none moɗon, yatluna alaykum, ɓe ɗo jangga dow moɗon ayati rabbikum, ayaji Allah moɗon ɗo, wa yundirunakum, ɓe ɗo waggina mon liga a pottal yawmikum, ñalomare mon hasa nde ɗo, ɓe janganayno mon ayaji Allah ɓe ɗemgal ngal on narrata, ɓe mbimo non fottan ɓe Allah hande Allah yiitan hakkude go. قالوا بلى. Ɓe mbiyano noon inchallah ɓe wari no ɓe yecci amin to a wi jottanulaɓe tawayma bo ɓe wima al ulama warasatul ambiyai, modiɓɓe ɗo kamɓe woni rontiɓe annabo en. A nana ko modiɓe jangganima ha Qouran be hadise annabijo, a jaɓa a hutinira ta wiya an ka tawi annabijo Muhammad sa sallam ma e go ƴamol man. Tomi wi banni a mara seko ha dow man, a wiya an ka e godde nulaɓe tawayma ɗo ɓe wolwanayma, kanjum a ñayrata wigo to noon kam al ulama warasatul ambiyai, modiɓe ɗo kamɓe ronti annabo en ha waju be imanu be rewgo Allah be forgo himɓe heedi wakkere ɗatal dina islama fu. Ngam man a wiyata ko ananay ko Jawmirawo wi ha Qouran, sey to a sali Allah sen ɗo ni handitay non on Jawmirawo wiyata ɓeɗo kana ayi ɓe neeɓi ha nder yiite lutti sappuji 12 ha yeeso Allah. Sappuji 12 man wala mo wala toon bana en goniri ha julurde ɗo. Jawmirawo wi kuuɗe amin feere feere wodde Jawmirawo boli haala man mala goni. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. Jawmirawo wi o hunori jemma be ñibre jemma ko maawi hakkunde asama be leddi, o hunori be nangue be annora ko yayni hakkunde asama be leddi, be kala ko o tagi gorko be debbo, to ɗum dabba, to ɗum ɓi adama, to ɗum ginnawol, ko o tagiri gorko be debbo pat o hunori be muɗum. O wi wallahi kuuɗe amin feere feere degga yakke jaman annabijo Muhammadou sallah sallam. Aya ɗo jippi, Aboubacar Siddiqu on soodi leggal dibinol ha jungo kefeero ɗawɗo ɓurɗo ɗawgo nder jaman man. Leggal man ngal ɗo dari gal yaasi dakkol talakajo, lise ma ngal ɗo jimbitiri gal nder saare talakajo man, leggal dibinowal. Kefeero ɗo o kanko mari leggal dibinowal to ɗo itta to ɓinguel gotel yani leddi, ɓikkon talakajo ɗo nani weelo, ɓe lii'i ha ɓe ho'a, to ɓe hoyi ɓe ñaami diga dow leggal man, o ɓittata o yana leddi, o faɗɗa hunduko maɓɓe, o nanga o gawta, o sakkina leddi, o regga ɓe ha hoore, o wiya o ñamata ko o lora wawa o ɗo itta feere je wonnata ko jañol ɗum ɓe koosi aɓe ñaama. Wallahi ngam hallende, ngam ɗawre o bo haɗi o jabta ko ñol ɗum man ɓe hoosi, o ho'ata fo o accan ɗum yola, amma dow ɓe ñaama ka wallahi o jaɓata ko. Nden talakajo man wulliti ha annabijo Mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam, o wiyata ya rasulullahi, ndamin bo yake jam, amma nda ko oɗo ɗo watta ɓikkon am. Nden annabijo sa sallam mofti sahabol, o wi moye sodata leggal dibinowal ɗo ha jungo kefeero ɗo, o hokkami ha mi hokka talakajo ɗo, kanko bo Jawmirawo yoɓamo be leɗɗe 40 ha nder saare aljanna. Ko sahaba en hakke ha ɓe ɓamta hondu fo, Aboubacar Siddiqu arti ɓe ɓamtugo. Aboubacar Siddiqu wi o yaha o laara ha nder ngesa am de dayno o yiɗi leggal cuptangal leɗɗe 40, o supta ɓurɗe welgo, ngam o wi dibinowol ma ko ɓuuri welgo nder leɗɗe fuu. O cupta belɗe 40, mapindije giɗaɗe 40, o wurtina, o sañanami be leggal gotal man. Kefero nooti ye supti sanji sanji waɗina e ɓe gaɗi soggu timmi yani yota ka leggal dibinowal warti ngal Aboubacar Siddiqu. O wi annabijo am mi hokkima ngal. Annabijo wi talakajo an bo mi hokkima ngal. Aboubacar Siddiqu an bo andu diga ama e leɗɗe 40 Jawmiraɗo awi ɗe sonkata, ɗe yorata, ɗe yibbata, ko goɗɗo wujjatake ɗe, ɗe yake a numi patɗe ɓenduɗe, wala heccere, wala ñolde, wala ɗe sondu soppata, wala nde ngilgu ñamata, ɗe ɗo ɓendi ha abadal abadin ɗo nder saare aljanna. Welgomaje to ɓi adama gatanno ha duyaro sey o ɓolwa ngam belɗum, amma saare aljanna o gatan o nana belɗum o ɓolwata ko. Aboubacar Siddiqu Jawmiraɗo awani ɓe ha nder saare aljanna ma daga ama mi andinima ɗum. Nder Jawmirawo jippini, o wi wallahi Aboubacar Siddiqu luggi ha nder saare aljanna, keferɗo bo luggi ha nder saare yiite. Kanjum o wi kuuɗe ɓiɓɓe adama feere feere to namin tawi no kullu ayatin waradat alal kufar jarat bi jayli ha ala awsatil ummat. Nde Jawmirawo wi oɗo luggi ha nder keferaku, o bo luggi ha nder imanu, min waɗa lissafi ha nder julude no jotta minon bo ha minon fu min julɓe minon kam, amma minon fu kuuɗe amin feere feere nomin kawtoto min jaada aljanna balawal gotal be balawal min ɗo ɓarotiri. An a waali jangugo Qur'anu ha Allah waddi fajiri, ɗereji Qur'anu a wayltitta, oɗo bo waali fiigo caca ha Allah waddi fajiri, oɗo gati sigari be wakkere gotel surde man ɗo surna hitere makko, oɗo mumni woore woore bo ɗo laara, oɗo sakkina ɗereji, o wi oɗo fija caca. Bana a wayltitta ɗereji Qur'anu ha weeti, kanko bo ɗereji caca o wayltita, ngam on kawtino julurde esay, on kawtan baɓɓol, on kawti juura be asira be mangarba, ngam man on kawtan laawol gotal, wala celat ɗo ha on jaada aljanna na. Oɗo wala jango Qur'an ɓa on wurti julurde, an bo a wala figo caca, wi se on dillida aljanna, wala celaɗɗo sam waɗanna. Oɗo bo ɗo wala nafugo jemma qiyamul layli mako, oɗo bo wala jeenugo ha beeta bana a yanata umma ɗo naafa, o bo ɗo yana umma ɗo jeena on, ngam on kawtino ha juulude lawol mon hawta gotal wala cela ɗo on dilla aljanna na. Goɗɗo feere ɗon o wala waddo istigfaru ha wiyete Allah am yafanam junubaji am, oɗo woya o wasmiti ko waɗino. Goɗɗo feere bo ɗo wala nder gidan mutuwa nokku leddi habire ɗo yew leggal kirime wan tawde kasa ɗo hasnu palladi ɗaru habburu allahumma alikum kama alakta qawma luɗin famasahnahum fa alaknahum. An halkino yimɓe annabi luɗuman na, an bo aɗo habda asiran goɗɗo on, wato o wurta wuro ko jakari makko wata ko o soya hakkilo makko ko sare makko sankita ɗerol bindangol pat hayhata hayhata lima tuwa dun. An ka mayatana a wawi rufugo deeɗi ɗikkon, a wawi fiigo leddi, a ɗaɓɓita ngaybu. An woni mallum kastaɗo laarowo yimɓe ɗo dari sappoji sappoji ama mo wurti pulo suni yeccuɓe de ko senata ɓe nde a wawi laarugo mo waɗi pat se masibo on woni ha dow muɗum waratana mo waɗi fo a tawa ɓe mbi siri gasiya muɗum konne en ɗo taari ɗum a balɗe mum timmi waɗi saha nde wari an settima balɗe en warata ha maɗa nde a laarowo a yiyata hayru an se saruna. Jawmirawo wi wala alim gaybi wa shahada illallah. Irin ma ko ɗo wara julurde, sirowo mo en mbiɗo ɗo wara julurde, jeenowo mo walata yanugo umma jotta min juuliɗo. Goɗɗo feere hota ya wala jeenugo ngam jotta amin wolwata ɗo jeenowo ɗo dari, oɗo nana min, oɗo yiya, oɗo andi kanko fu oɗo jeena, oɗo numa way setto Allah hoyni reenu ha Allah hoyna ujunere bana aɗo reeni ha Allah hoyna man mota hoyi ɗum hakkare furɗo min yaari gidan mutu ha acci albumum boder fote boddel ɗo heewi ha toon dilli yeeso Allah wala ko yaali Allah reenu haɓe reenu ha Allah hoyna. Aɗo yaada ɓe goɗɗo nokkure bononda keya on jaaji hande mota mbari mo, a lutti a yaha jooɗi ha yonde baa ma ko on jooɗi fofo hande o maayi, a andi ko gadanno ke aɗo numa jotta ka andi kanko bo no o timmodi kay Allah vo'inan taw nden aɗo jooɗi se Allah vo'inanama ana vo'inta Allah wa Allah hoyi wa yonki ma ko ngam latanama waaju a Allah wawata mbargoma an amma e kanko ɗum latanamo waajuna. Malaika en Allah wala numéro téléphone ɓeɗo renama ñande dargal hakkare fou wala mo ƴaɓɓata nokkure man. Jawmirawo ɓo jul, jawmirawo ɓo jul, jawmirawo ɓo jul, jawmirawo ɓo jul.